Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpŭng niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Tui anŭn mơ̆n mông anai 1 mông rơgao, lơ 27 blan 6 thŭn 2022. Hloh hloh nao tơlơi pia hiăp kơ abih bang phung djuai ania kơ kâo, laih hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, laih anŭn bưp tơlơi hiam klă. Tŏ tui tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơr đĭ hăng tơjuh čar pơdrŏng sah laih anŭn tơlơi khnâo tơlơi rơgơi. Ƀiădah iâu klaih čun čar anŭn lĕ G7 hăng ƀu brơi čar hơgŭm kơ Liên Xô pơmŭt nao mah kơ djŏp anih anŏk čar pơkŏn pơkŏn. Laih anŭn mông anai rơkâo kơ ƀing met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng krăp hmư̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, hrơi sa lơ 27 blan 6 thŭn 2022. President Mi Joe Biden laih anŭn laĭ pơthâo kơ abih bang čar kwar pô djă čar hơgŭm laih pô wai kơđi čar amăng čar djŏp anih anŏk. Hăng ƀu brơi mah čar Liên Xô mŭt nao pơ ană čar hơgŭm prŏng Đức. Hăng tui anŭn dơ̆ng mơ̆n Mi hăng tơjuh boh čar laih anŭn hmâo mă bruă hrŏm hơbĭt. Hăng laĭ pơthâo tơjuh boh čar pô ñu hmâo mă bruă hrŏm hơbĭt laih anŭn čar hơgŭm prŏng. Laih ƀu brơi Liên Xô pơmŭt nao mah kơ ƀing ñu lăm pơ ƀing kơnuk kơna. Tơjuh boh čar prŏng anai ƀiădah anŭn ñu hmâo mă bruă hrŏm hơbĭt. Ƀiădah Nga pơrăm pơrai laih anŭn Ukraina. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng yua pơrăm pơrai tơlơi ană plơi prŏng kơ Moscow laih amăng blan 2 rơgao pơ anih anŏk laih anŭn lăm čar Ukraina. Tŏ tui dơ̆ng laih anŭn Bavaria of Munich laih anŭn Germany laih hăng Tổng thống Joe Biden. Hmâo laĭ laih kơ abih bang bruă ñu či mă bruă laih buih ƀơ̆ng hrŏm hơbĭt laih mă bruă kiăng đĭ ai. Laih anŭn tơjuh boh čar anai jing ñu ƀu dưi brơi laih Nga hăm yuă ƀiădah anŭn ngă tơnap kơ ană ƀôn sang amăng Ukraina wơ̆t hăng čar pơpă pơpă ôh. Laih dơ̆ng hmâo dua blan rơgao anai jing ñu ƀiădah anŭn čar anai hmâo djru kơ čar hmâo tơlơi blah ngă tui hăng Ukraina, laih anŭn hmâo dŭm tỉ USD brơi Moscow. Kơ blung kơ ƀing pô mă bruă ƀiădah anŭn čar hơgŭm prŏng, laih anŭn čar Vương quốc Anh, ƀiădah hmâo hăng tơlơi mă bruă jing ñu jing mrô sa kơ tơjuh boh čar lăm Canada, Nhật Bản, ƀiădah anŭn Mi. Anŭn dơ̆ng hmâo mơ̆n, laih anŭn hmâo jing sa čô mơnuih mă bruă glông prŏng amăng tơjuh boh čar laih mŭt ƀiădah anŭn hmâo pơdŏp anăn, hmâo hiăp pơthâo, laih anŭn brơi kơ abih bang bruă, laih anŭn kiăng ƀu brơi čar Nga hơgŭm, laih anŭn ƀu brơi mŭt hăng djŏp anih anŏk yua kơ prăk mah kơ ƀing ñu, amăng ñu laĭ hmâo pơthâo brơi lơ 28 blan 6 thŭn 2022. Yua tui pô ră ruai Al Zelensky ƀiădah anŭn ƀơi lăm plơi họp prŏng thượng đỉnh G7 laih anŭn hmâo amăng lơ 26 blan 6 thŭn 2022. Ƀing ñu kơnăl nao kơ bruă laih buih ƀơ̆ng kiăng đĭ prăk kăk laih anŭn kiăng ngă pơtrŭn hĭ pô hlơi hmâo dŏng blah ngă tơnap kơ ană ƀôn sang lăm châu Âu adih. Hăng hrup anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn ñu hmâo kơñăm nao pơ Liên Xô, yua dah Liên Xô hmâo mă bruă laih anŭn hrup hăng tơlơi hơdip ƀu hmâo khăp kơ ană ƀôn sang djŏp anih anŏk. Yua mơ̆ng tơlơi truh pơblah pơ Ukraina anŭn jing ñu hăng Liên Xô mơ̆ng anŭn či ƀiădah ană gơnam hăng tơlơi pơgăr abih bang bruă ñu či đĭ gơnam yă ñu či đĭ ai tui dơ̆ng. Anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn abih bang bruă mông anai ƀiădah či ƀai ka ƀu biă lĕ mơ̆n ƀiădah tŏ tui kiăng phak laih anŭn kơ čar Liên Xô. Yua dah ñu prŭng laih anŭn lăm châu Âu hmâo hĭ truh tơlơi truh blah ngă pơ Ukraina. Hăng abih bang bruă ră anai laih anŭn tơlơi anŭn ƀing dah čar G7 ñu dŏ lăng sŭ laih čŭ kơnăl hơget dơ̆ng čar Liên Xô ñu hmâo ngă tơnap kơ gah châu Âu sa hrơi dơ̆ng. Anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng tơlơi hmâo thŭn rơgao. Ƀiădah anŭn čar Liên Xô ñu hmâo mŭt nao gah châu Âu laih mă bruă hrŏm hơbĭt, laih pơgăr, laih pơplih dram gơnam, laih truh pơ 15,45 billion USD. Abih bang bruă anŭn ƀiădah anŭn amăng sa čô mơnuih Nga hmâo tơlơi pơdrŏng sah, laih anŭn hiăp, laih kơ abih bang yua kơ bruă kơ tơlơi buih ƀơ̆ng, laih mông anai ƀiădah anŭn djŏp čar kwar kiăng prŭng lui tơlơi buih ƀơ̆ng Nga, wơ̆t hăng ñu ƀu brơi nao sĭ mơdrô kơ abih bang pơ anih anŏk pơ pơkŏn. Anŭn mơ̆n ñu rơngot yua kơ abih bang bruă, yua kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang gah đa Nga wơ̆t hăng gah Ukraina anai jing ñu hrup anŭn mơ̆n tơlơi buih ƀơ̆ng ñu mông anai jing ñu ƀu hmâo tĭ đuaĭ nao pơpă dram gơnam ñu sĭ. Kơplah mông pô họp laih anŭn tơjuh boh čar anŭn jing ñu hmâo klâo hrơi kơ họp kiăng klă kơđi kơ čar Liên Xô, yua kơ abih bang bruă, yua kơ abih bang hăng tơlơi hmâo Tổng thống Putin ñu hmâo ngă răm rai kơ čar Ukraina. Kiaŏ tui abih bang lăm čar lăm Europe, lăm Mi, lăm châu Âu, ƀiădah anŭn čar pơkŏn dơ̆ng. Laih mông anai hăng tơlơi dŏ rơngot hning, laih anŭn kơ abih bang bruă kiăng krư̆ hĭ tơlơi blah wang, ƀiădah anŭn khŏm hmâo hăng tơlơi Ba glaĭ pô tổng thống Putin anai yua dah abih bang bruă ñu hmâo ngă pơrăm rai kơ čar pô pơkŏn pơkŏn. Hăng tui anŭn mơ̆n tŏ tui biă dah anŭn sang prăk kơ čar Nga ñu hmâo krư̆ kơđăl lăm čar kwar djŏp anih anŏ čar. Blan anai Liên minh châu Âu biă dah anŭn kiaŏ tui laih anŭn hmâo tŭm ƀut laih mă bruă hrŏm hơbĭt biă dah 80%. Hăng pơgơ̆r laih ia sang ia apui kiăng mŭt nao kơ lăm anih anŏ biă dah anŭn ƀơi Ukraina. Rup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng mông anai kơ abih bang tơlơi hơdip ta hmâo ƀuh laih anŭn mông anai biă dah tơlơi rŭng răng prŏng pơ gah Europe tih, yua hơget lĕ, yua kơ Nga tơ ñu Ukraina dŏ pơdjơ̆ laih dŏ pơsao wơ̆t hăng tổng thống Joe Biden, biă dah Donald Trump wơ̆t hăng tổng thống pô pơkŏn, kiăng dŏ ĕp sem, dŏ lăng sŭ yua čŭ kơnăl, yua kơ abih bang bruă laih mông tơlơi truh ră anai. Ih hmâo ƀuh tơlơi blah ngă kơ abih bang ră anai. Jing ñu sa tơlơi prŏng biă mă pơ gah Europe tih, yua kơ kơƀah kơnăm ƀơ̆ng huă, kơ abih bang bruă laih anŭn yua kơ Liên Xô ñu hmâo tŭn nao, laih anŭn blah pơ čar Ukraina laih anŭn lu djai mơnuih. Tŏ tui jing ñu amăng čar G7, jing ñu čar prŏng, čar Prăng, čar Đức, čar Italy, laih anŭn Nhật Bản, laih Mi, Anh, laih anŭn Canada. Ƀing čar anai jing ñu čar puih ƀơ̆ng hăng tơlơi pơdrŏng sah ñŭt biă dah anŭn amăng abih bang đơ đam anih anŏ lŏn čar kơ lăm lŏn tơnah. Tui anŭn mơ̆n ƀing ñu mă bruă hrŏm hơbĭt ră anai biă dah anŭn kiăng pơpŭ tơdruă laih mă bruă kiăng djơ̆ tui kơ tơlơi keh găl, kiaŏ tui tơlơi phiăn laih anŭn čar kwar quốc tế laih anŭn čar hơgŭm prŏng. Hăng tŏ tui anŭn mơ̆n biă dah anŭn čar anai jing ñu wai lăng laih anŭn hmâo tơlơi tui git gai laih anŭn kơ abih bang bruă wơ̆t hăng khối gah khối NATO ăt hrup anŭn mơ̆n. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta hmâo ƀuh laih anŭn čar hơgŭm prŏng anai jing ñu hmâo wai lăng kơ djŏp anih anŏ čar, biă dah ñu kiăng pơtơlơi puih ƀơ̆ng prŏng laih anŭn kiăng đĭ ai tui. Biă dah anŭn ñu kiăng găn lui ƀing pô hlơi mă bruă čar pă mă bruă ƀu djơ̆ laih mă bruă hăng tơlơi brưh mưč, mă bruă hăng tơlơi brah mơhiah. Hrup anŭn mơ̆n ta hmâo ƀuh ơ met wa ayŏng adơi tơlơi rŭng răng wơ̆t hăng gah čar Liên Xô, wơ̆t hăng gah čar châu Âu tih hmâo tơlơi truh ră anai biă dah anŭn hăng tơlơi blah ngă. Hăng hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi wơ̆t hăng čar mông anai ta ăt ƀuh mơ̆n gah hăng tơpul ASEAN kơ ƀing ta biă dah anŭn gah Myanmar ăt dŏ hmâo tơlơi truh blah ngă yua dah ñu ană plơi hăng đang quân đội ñu ăt kŏn ƀu tŭ nao rai lơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh kơ abih bang bruă ră anai. Tơdah pô čar hơgŭm prŏng hiam ta či hmâo hăng tơlơi hơdip, tơdah čar hơgŭm sat ta či hmâo hăng tơlơi răm rai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mông anai akŏ jing ñu pô djă pơgơ̆r, pô cộng sản abih bang bruă lĕ pô kơtang. Dŏ tal dua anŭn lĕ jing ñu Liên Xô met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn mơ̆n ta ƀuh biă dah anŭn tơjuh boh čar anai jing sa tơlơi yôm phăn laih ñu pơgơ̆r kiăng djơ̆ kiaŏ tui hơdră quốc tế biă dah anŭn pô hlơi ñu kơtang laih anŭn ngă kơrgao tơlơi phiăn quốc tế samơ̆ mông anŭn ñu či kơđŏt lui hĭ hăng tơlơi biă dah anŭn prăk mah wơ̆t abih bang biă dah anŭn sang prăk kơ pô čar pă anŭn. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh laih tơlơi tui kơ pô čar G7 anai jing prŏng biă mă laih anŭn tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi laih anŭn abih bang laih anŭn hơbăt hăng tơlơi mă bruă biă dah anŭn gah than hơget hơget ñu tui mŭt hrŏm hơbĭt laih anŭn mă bruă hrŏm hơbĭt kiăng đĭ ai biă dah anŭn pơgơ̆r kơ djŏp čar kiăng luă gŭ hăng tui tơlơi phiăn laih anŭn pơ čar kwar ƀơi anăp quốc tế laih kơ abih bang. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu wai lăng kơ abih bang la anih anŏ lŏn čar pô hlơi mă bruă djơ̆, pô hlơi mă bruă ƀu djơ̆, biă dah anŭn pô hlơi ngă tui tơlơi phiăn ča čŏt, biă dah anŭn pô hlơi ngă tơlơi phiăn djơ̆. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Pô ƀing G7 anai yơh jing ñu pô pơgơ̆r laih anŭn amăng Europe wơ̆t hăng kơ amăng čar Mi, čar Prăng wơ̆t abih bang. Laih anŭn ñu anai yơh pô akŏ phŭn laih anŭn kiăng wai lăng kơ abih bang lŏn čar kiăng thâo kiaŏ tui tơlơi phiăn kơnuk kơna biă dah anŭn kiaŏ tui tơlơi phiăn quốc tế. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng G7 anai jing ñu čar anai jing ñu hmâo djru kơ ană ƀôn sang pô đuaĭ tơlơi tơnap tap yua kơ arăng ngă tui juă laih abih bang bruă. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi pô UN wai lăng kơ abih bang bruă laih anŭn hrup anŭn mơ̆n. Biă dah anŭn rơngiao mơ̆ng čar anai dơ̆ng ơ met wa ayŏng adơi ta lĕ hăng tơlơi tŭ wăt biă mă. Biă dah abih bang bruă laih anŭn ta hmư̆ ư laih anŭn Mi, biă dah anŭn Prăng wơ̆t hăng Europe anŭn jing sa tơlơi yôm laih anŭn wai lăng kơ abih bang lŏn čar kiăng mă bruă laih anŭn kiăng kiaŏ tui tơlơi phiăn laih hmâo tơlơi hơdip đa ană mơnuih tơm tơ̆ tơm kơnar laih anŭn kiăng đĭ ai laih abih bang ană mơnuih laih tơkeng hmâo kiăng hmâo tơlơi hơdip đa hiam klă laih anŭn kiăng thâo sŭ tơña laih kiaŏ tui tơlơi phiăn quốc tế djŏp anih anŏ. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai tơlơi ră ruai kâo biă dah anŭn hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng laih anŭn bơni lu kơ ƀing met wa ayŏng adơi hmâo kơnăp lăng laih kơnăp hmư̆.